Ошо саф ертәлә кешенең беренче һәм һуңгы авазы минең рухымда бергә килеп кушылды. Һәм миңа уларны көндәремнең иң моңһыуларына кадәр үҙем менән алып барырга насип буласак. Сөнки бынан һуң мин дөньяның ярдары ни өсөн икәү булуын аңланым. Уларның бере фанилык, икенчесе мәңгелек икән. Уртаһынан һыуҙар ага, ә кеше ғүмер баҡый әлеге ике ярды тоташтырмаҡсы булып, ағастан, таштан, тимерҙән, фекерҙән, хыялдан күпер һала. Күперен ташҡындар алып китә, галактикаларҙан килгән уттар ялмап көл итә. Кеше үҙе һәләк була, яңынан тыуа һәм төп эшенә керешә. Күпер һала. Сөнки уның йөрәгендә баяғы ике аваз йәшәй. Һауалағы бөркөт һымаҡ ғорур инем, йәш инем, бар донъяға баш бирмәнем, мөхәббәткә баш идем. Үтте йәшлек, елеп үтте артымда туҙҙы туҙан. Хәҙер инде уҙыр юлды туҙан туҙҙырмай уҙам. Тик бөгөлмәҫ билем хатта пәйғәмбәр Мөхәммәткә. Нескә тылдай бөгөлә ул, һаман шул мөхәббәткә. Юл ысланыр, аппаҡ ҡарға ҡапланырҙар түбәләр, шул саҡ бер юл әйтелер, әйтеләсәк тәүбәләр. Әммә